A gilukial le hiam la thei khangin maw. Pai dih uh, pai dih uh, ute naute. I la siamte kua teng hiam? A siam lo bel om kei inah. A siam phadiakte. La siam 30 lak paninah a siam phadiak nga kiteng kha dih hi lai e. Na sia mahmah dih hi. Inah mipi lam paninah ngetna om mah banginah judge-te tung paninah i la siamte a muhzia uh bangci siam, a aw bangzah ta hoih cihte za nuam mahmah ung ci ahih maninah judge-te tung paninah comment, muhzia, a muhdan uh genna hong neih nadingunah zahtakna lianpi tawh judge Siamah Kimpi sam masa ni. Khutbetna tawh muak ni. Na lau kei vo maw? Ken hong pulak nai lo ding kai maw? In tutunga lasa la kidem teng pen nakpi takin siamsa mahmah ing. Na vekpi uh a na aw uh la hoih. Tua ciang na sak dan teng uh a vekpi a hoih mahmah. Tua ciang mundang online pana hong enten zong lamdang sa uh maw? Siamsa thei mahmah. Ko tengin zong kong piak dan ding uh pen nakpi ta zong zaknop sa ung, nuamsa ung. Siam mahmah, aw ta le performance a veka hoih mahmah e maw? Tua cianginah kong mat piak dan uh pen tawmkhat a hampi nong gen ning maw? In nong kipat limlim uh a la music hong paina nong pat dan uh tawh zong mat hong kipia inah, tua ciang na tawpna lian uh ending maw? Tuate khong tawh zong hong ki-en, tua ciang a solfa pen man maw man lo, off flat cih khawng om thei ven maw? Om pong man lo a zong hong pai thei. I aw hoih mahmah hang i aw khawng hong flat thei cih dan e. Ahih kei leh i vocal maw, hoih taka a khauh hiam khauh kiam, aw dim maw aw dim lo cih dan teng khawng tawh zong ki-en. Tua ciang a solfa man maw man lo cih dan maw, tua teng tawh zong ki-en. Gentehna a la rock ahih leh bang, awi, aman en a la delh maw, i kepong mana kituak setset a sa maw sa lo mate, a veka ki-en. Tua ciang a lamal, lamal lot ngah maw lot ngah lo cih tuate zong tawh ki-en. I aw a hoih mahmah, siam mahmah ding ahi hang a mal khawng i khialh le pen piang lo e. Mate, in tua ciang i aw a hoih mahmah hang i vocal deih a la i khialh vet kei hang maw, i hih dan i sak dan tawmkhat hong kisap a le zong tua pan zong ki-en. Tua cianginah a beating cihte khawng maw, man maw man lo, en a music bawhkhial maw bawhkhial lo cih dan a tuamtuam pan zong ki-en. Tua ciang performance cih teng zong ki-en, a la tawh kituak a hoih taka sa thei maw sa thei lo, a la awisa inah tua ciang ei i omdan ciang la nawhsa i omdan teng tawh zong ki-en. Tua cianginah ei pumpi tawh i lahkhiat dan maw, expression lam zong tua hoih takin ki-en to cih dan hinah nakpi takinah siam hong sa mahmah ung. Koten zong kong piak dan diu pen haksa sa, hoih, hoih, bangci dia siam kim lua na hi ve uh maw. In ahi hang hih teng ka etsuk uh cianga pen ko zong a tam thei penpen ka vekpi uh a ka mat uh a tam penpen teng hoih taka kigawmin a kitaih teng maw, tua teng kong lakkhiat uh hinah na vek unah siam. Tutunga a ngah lo om le zong lungkiat huai lo, bang hiam cih leh ei i Pasian i mipihte itna, Pasian itna tawh hih bangah i pau-in khopna hinah maw, bangmah, bangmah top 5 ah i lut kei le zong lungkiat nading om lo mate. Pasian hong piak aw tawh Pasian i phah ahih cianginah nakpi takin a ngahte zong nakpin angtan huai, lungdam huai. Ahi hang i ngah kei le zong cia khasia het lo ding, thanem het lo a i om ding pen tua hong hanthawn nuam ing. Lungdam mahmah ung ei, Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Tuna Nu Toih tung paninah ngai ni maw. Dip bang pukpuk ci kei tai mate guai. Result out ding hi tai ciang. Ina kong gen nop a bel dena U Kimpi gen teng kicing mahmah maw. A ina na lasak dan uh pen hoih mahmah, a nuai pan dai dan a mat pe ding dan kong kithawi kei pong uh hang pen zang nop a sa mahmah, kam ka heuhau a ong en den kai ve vua. Ka mat khensat dan deuh pe ka lung uh ka mahmah maw. Hih la siam, hih ong pai leu leu a siam, hih zong siam ci den kei ko teng pen buai mahmah maw. Ina lungdam huai sa ing, hih zahtaka maw i Zomi sungah la siam tam mahmah hang. Pasian i thupha i ngahna maw kilang mahmah hi maw, i khantoh zia pen kilang sa mahmah ing. Topa tungah zong lungdam ko phapha mai ing. Kei keimah i ka ngaih ken hih zah bang ding sa lo zaw phial e maw, ci mai ni, ka neu etna hi lo zaw ina maw. Ei i Zomi dinmun tawh ken na ngaihsun kha e maw. Na hi het lo. Ei pen a international level a aw nei vive na na hi mawk e maw. Ne da lo. Ne da lo. Ina vocal te pen first la hoih, a khala mahmah zong guai, na thong khala te uh pen ken hoih sa mahmah e maw. In pawlkhat khat te hi le bang creative idea hoih amah a zawh kei phial mun a mun nangawn a pen a hoih ding a ong sa thei ei ve. Tua pen ken pakta mahmah e maw. Hih pen lasa khat i a kisam mahmah maw, a neih ding quality khat na hi gige in maw. Tua pen no sungah mu kaih cia ka lungdam mahmah. Ina mat piak dan tawh kisai pen U Kim in ong gen ina maw, tua mah bang ina ken them khat cik dai khat ka hihna tawh kisai ina, ka hihna tawh kizui in maw. Nang tua ci deuh aw, tua ci aw, kei ka siam man hi lo zaw ina maw, ka muh dan them khat cik ong gen ning aw. Ina a masa pen a i sak pen U Thawn Kham a ina. Hi ina tua la pen a tang zong ong tam mah, lamal zong ong tam mah maw, om bialbual. In la thum bang hi ina i exercise teng tawh a mal zong ong mang thei. Bang hang ci le kei zong kidem ngei kaih ciang nak theih lua. I lu bang pen gol hanhan a ina, a tungtung to leng. In daite nong en le pen amau ong nuihsan pen ei i nuih ong za zo lo, i cing linglian a ina. Tua dan hi ina a mal teng ong bei mawk ai ve. Ken telsiam lua ing maw. In ahi hang kidemna ahih manin i mal khialh pen in zong i mat ong khiam zo mawk hi ei. In lasa khat ahihna tawh kizui ina a mal zong ong theih kul ding a, beat teng zong ong siam kul ding. Tua i ciang ina maw, a mal i khialh ciang zong pen mat khat maw, mat lang maw, mat nih maw ong hi ding maw, i khialhna a tam a tawm tungtawn a. Hi ina a mal pen bel hanciam ding, kei ka muhna bang a maw hin. U Thawn Kham a bang bel a mal tam ina, a tam zaw in bang bel tua la pan pen bel la mal tawh kibuai tek maw. In tua pen a kuamah peuh in zo sa pian ing, U Thawn Kham a pen maw, sa zo tek in ong mu pian ing. Ina aw pen bel pawlkhat veivei ciang a music pen one, two, three a pai napi in ei pen a one i mai deuh a, one, one, tua dan a kipai gagaih e maw. A mai a them khat cik matih mata pen a mai a tai gaigai a i sak khawng zong ong om e maw. In a mimal in khatkhat in tua dan tua dan cin ong gen leng bel ong tam pian ding ahih ciang a maw, la dawng thum ahih ciang a. In tua dan ong gen kei ning ina. In tua khit ciang khat veivei pen a sharp te ong om thei pahpah maw, la sharp te ong om thei pahpah, tua sharp i cih ciang ina pen daw ahih leh daw sang a themkah zaw. I aw pen a eu ding pen i zawh loh ding i lau luat ciang a pen kithasan ahi ve. I thasan ciang pen a hi kheng val a na kikahto e. Tua pen sharp kici ina maw. Tua ahih ciang a i lawp le zong i lungsim i theng theih kul. Tua pen hih i lungsim pan a maw, ei le ei i lungsim i kitheng theih kul hin tun bang, pawlkhat khatte pen performance ong hoih mahmah napi in pawlkhatte pen a la mangngilh ding lau maw, a kei leh bangci hiam thei lo maw, tangtak a ong ding ong om zitzet ahi ve. Tua pen a la siam mahmah napi in tua zong mat kila mawk ahih ciang a, tua in zong pen them khat cik i mat ong ne ding maw, tua dan hi ina. Tamzaw bel performance siam mah hang ahi hang, pawlkhat khatte zong ong hanciam un maw, mailam ah zong la sa ding, hih pen a tawpna hi lo, a kipan ding a kithawi i ciang maw. Mailam ah i zat toh thei zel ding, performance zong hanciam ding, la beat teng pai hi leh tua beat teng tawh kituak i hi cih bek ahi zong maw, tua zong nget lawm mahmah ta ding e. Tua zong ken them khat cik a cian pe nuam ing. In tua khit ciang, Sangi la maw, rock dan ong hih ciang a, a kuamah peuh in bel kilok ding cih bel kithei tek ahi ve ahi na. Ina tua pen i aw, pawlkhatte pen aw khum e maw. Ya, numei ta le pasal ta le aw a khum na maw me maw, hih teng a zong pawlkhat i aw khum maw. Hi ina rock ahih ciang a pen rock mood a lut ding thupi. Ahi hang crack cia ua, crack thong cia ong ging lualua ding tua hi tuan lo maw. Tua hi tuan lo ina, hih i vocal pen, rock ahih nak le pen vocal pen i khauh kul maw. Ka cihnopna ah vocal pen force om kei le pen rock mood pen kingah zo lo e. Ina ahi hang crack thong zang tantan ding cih hi tuan lo. Ina khat vei pawlkhat ten bel tua zong ong hanciam in maw, a ngah zote a ding lungdam huai. Ahi hang, tua lian pen masa tuan lo. In i first pa, a masa pen a pen i vocal power maw, i liatsak ding. Lian cih ciangin a, pipu cua teng dan a kineih liang a i hih gawp ding, pawlkhat ten naupang ten tuh khu mang e maw. Tua dan liang hi lo ding. Ei i kupa in i neih i aw maw. Ei i neih tungtawn pan khauhsak ding ka gen nopna maw. Hi na, rock i a yahta maw, a sense a kingah gai lo pawlkhat hong om e maw. Hi na, tua i cianga mailam a rock ahih leh bangte koici danin rock kisa hiam? Amau a saten koi bangin a aw hong hihsak hiam cih maw. Hi in pawlkhat ten rock sa in a pop dan a hong geng hiauhiau e maw. Tua dan om thei i ciang ka cihna maw, tua dan zong om. Tuate zong gen nuam ing, tua khit ciang U Niangpi a diakdiak maw, tuni i sak pen. Amah pen hih la tungtawn a kisam pen slur hong kisam ding a, sustain i huihte tampi hong kisam ding maw. Hi in tuni ka muhkhiat pen pawlkhat khat maw. A min bek ken tel lian nawn keng. Ina, a hiang, huih kicing lo, mu pahpah kai ve. Sa ina, a laizang a huih bei cianga, khawl in huih dik kik, tua pen i lai a hoihna tampi tak hong kiam maw. Ina, huih kicin nadingin, ka la in hih tan kaih ding kisam ei, ahih leh, a mai-ah huihte, a kicing a hi ding, khol dingin a i huih control theihna pen maw, tua mahmah zong thupi ding hi. Tuni bang, a slur cih ciangin a aw kawi, hih ci a kawite maw, a kawi, a note khempeuh pen. Tua bang tuni, pawlkhat in hong ngah napi in a hang a tamzaw in pen slur pen hong ngah pha lo e maw. Tua teng, tua gen nuam ing U Niangpi a pen slur kisam ding, sustain. Aw kikai lo e, amah pen sa in hi diaidiai in feeling tawh kisa ding ai ve maw. Hi na, in power omna munte a khatte bang pen, a patna lam pen kei bang ngaingai e. Guai hih danin sa lai le ut sing ci ka lungsim ah om ai me maw. In a den cianga, a bridge hong tun tak ciang pen, a bridge i cih Niangpi a pen, well, a bridge pen a mai a hoih napi ci pak ni maw, a tet ai ve tua tengah. Hong hih ina tua mun santak pana pen nong hih vauvau ciang pen nak zang nuam mahmah ai ve. Hoih zong sa mahmah ing. In zong lah tua teng pen no kihtak bawl e, kong muhna ina. Kei kong muhna maw. Hih zo kei kha leng tua mun e uaih ciang cih lungsim tawh no pressure om lua e maw. In ka ot zawh kei khak le ci na kithawi gawp e. Tua teng tawh aw pen siap pahpah maw. Tuni bang aw siap tam mu peuhmah ing. Hong siap pahpah in khat veve bang dawng bup dektak hong siap cih khawng maw. Tua dan khawng om ina in tua hanga hiah monitor te ang kikoihsak hi na mailam tak ciangin a hih la kidemna a ding bek hi kei e maw. Koikoi a i sakna ei le ei i aw ngai kik thei ding. Ina tuni a ka muh hi leh slur te hanciam ding, slur hi leh, slur i zawh leh pen la sa khat i, mi khat i quality hi nak leh slur pen zo maw, amau pen zo. In na huih a sau a na kaih theih ding. Eksai liang beh i cil kivalhvalh khai ve. In tua na cil vah pahpah zong mu thei kei cia maw tua. Cil i valh ciang pen i aw pen pai nawn lo ai ve. In, kei ka gen noppi a pen, la hi leh, huih kham sawm limlim ding, i huih kicing lo pen senpi sa lo. Huih kicing lo ahih manin sustain tung zo lo. Sustain tung zo lo, huih kicing lo ahih manin a eute mun a ot zawh ding a, power hong om nawn lo. Aw neu khawng tawh ki-awng ciaiciai ta e maw. Tua dan hong hi ta. Ina, ahi zong tua teng kong gen ciang pen a siam lo kei hong gen hi lo ka hi maw, ka muhna neng kha cik teng kong gawm a kong gen hi na la dawng thum tungtawn a maw. Ka muh tampi teng lak panin ah, na siamna kawmkal pan deihtaka sitsit a ka siksik teng uh hi in maw. In tua teng hong genkhia hi ing ina, mailamah tua teng khempeuh a zang thei ding, hong lamen ing ei, Topan thupha hong pia ta hen aw le. Hello. Kuate nin ngan i om ia le guai. Kei man ngah mai ve ning aw, mate. Lungdam hang ei, pawlkhat in bel hih pa koi pan hi ei a le. A ci ka la sang ei a zong ci khan uh cin ah. La bel sang ei peuhmah keng in ka mel in bel la siam mel sam nan ven ah. Ahi zong la bel sang ei peuhmah keng. Ahi zong Pasian hehpihna tawh India gam Bangalore ah Berean Baptist Bible College and Seminary Laisiangtho sang ei mi tulaitak pastor a tamzaw phial i sangkahna Berean Laisiangtho sangah 2000 kum panin a 2004 kum sung ka sangkah sungin ah a kum li bupin ah music director na sem ing in ah tua lai-ah la pawl choir zong na makaih ing in ah choir member 50 val 60 ta bang ka ten hi in, sang naupang 600 val bang a om hi in, tua lak pan a ka ten ngiatngiat hi in ah kum li sung bang tua lai music director le choir master na sem ing in ah tua khitte 2005 kum in ah Tedim a kibawl Hallelujah Chorus, Hallelujah lasak pawipi ah zong Tataka dai judge ding mah hong kiseh hi mah leh hun pia zo lo, a dang vai dang teng tawh buai cip in a, music vai a tum ding a lasa ding teng tawh buai lua in a, judge bel sem man keng in. Tua zawh teh Sia David Sum Sang Zangkong ah GMI ah. Tua zawh hi ken 2004 ka sang, Lai Siangtho sang ka man a kipan a ka sep in a, GMI music sang ah zong kum 3 sung bang classical guitar le bass a diakin tua gel na hilh ngei ing in a, a uk tawm luai ciang a, a sem nawn lo hi zaw ing. Sang naupang tam khol lo, classical khong a tum nuam tam khol lo, hun piak luat kul ahih ciang a, siang gen leng mi mai a tum zalzal ding om khol lo. Khat kia khitui luang kawmkawm a tum ding hi na. Kuamah kam nuam ta dih lo hi in ci na. A sin nuam tam khol lo. In tua bang teng tawh hih lai kong om pai thei laitak Zomi Innkuan USA i sapna tawh, thusiamna tawh, UN conference ka kong pai laitak le hih khawmpi kituak hi na. Makaite kiangah kisap le judge hong uh thei ding hi ing, kei zong tua teng tua teng sem ngei ing ka cih ciang makaite in zong muang taka hong seh uh ciangin a lungdam takin a na sem hi ing in a, la ka siam lo hangin a siam le siam lo bel thei peuhmah ing cih. Tua maw. Bawlung ni piah, bawlung coach a semte zong na sui ta kei leu siam veve thei te maw cih dan. La bel siam peuhmah keng ahi zong a siam le siam lo thei ing in a, na vekun siam mahmah uh teh a ci nuam hi zaw ing e. Na siam na lam uh thei lua ing, nak siam lua uh teh. In ahi zong dena siam a nu tawh i gen mah bang i la a style tuamtuam hi na. Dawng thum hong hih takteh pawlkhatte slow ah siam mahmah napi in rock teh a tuampi khat hong hi. Rock a siam mahmah napi in a, a nunung pen niangpi a la hong hih takteh zan nitak lunghimawh lua lianga i mut cim lo a i diam thei lo, aw peuh hong tung zo nawn lo ci khong. Pawlkhat bang ka muan mahmah hi ve, hih nu hih pa bel na sem mahmah hi ka cih kei pen zingsang takteh na lunghimawh lua i diam, aw peuh hong tung nawn lo in a, ka khasiat bang suak peuhmah hi ve. Huh thei hi le huh nuam sing e le ka cih kei hi na. A mal khong mangngilh nemnum khong. Aw, awng zo mahmah in te cih le ngawng zo nawn lo. Ko muan bel i mu lo i ngelngel de ve. Thu na nget lo kha maw. A taka bel i man khitte lungdam ko da thu ngen le hoih din. Zan nitak no sau ve thu na ngen lo pian no hiam ah. I mu cim pha lo. Aw tung pha lo. Siamah nu tawh i gen dan man ah, hu zong kicing zo pha lo. In kum 4 sung la pawl hilhna pan ka theihkhiat a bel kei zong huih le bil a thupitna maw. Lasakna. Aw hoih mahmah, la i siam mahmah hang i bil a pil kei le a mawk napi hin maw. Na bil a hoih kei le a mawk napi hi lo. La siam nai zong, guitar siam nai zong in a, bil tawh kinungta hi zaw in a. Na music ngaih mahmah nang na sak khualkhual le, na music ngaih het lo nang na sak vava le ci ahi zong, tuate oih ding tan bang tan oih ding nuam ta di ei cia oih deda thei zong om lo amah, oih thei hun ciang tan khat om hi na. Gim ta nge khawl phot ning ci thei zong om lo. Ahi ciang a tawntunga huih kicingsa khol det kul e. Pawlkhat in bel a nak ding lam mangngilh mawk in a, a lungsim bai khat lut hi de ve ko bin maw. A sak kawmkawm a, a phawk khat nei hiam, a mai-a khat uh, a lungsim lut lak ahi dah na nak mangngilh in a, a kikte lap nawn lo e. Ahi theih leh tun tua bel a kisin nan ngaihsun mai zawn maw, a tamzaw, a tamzawn nga lak a pa lo dih te maw. I pa, i pa kei zon tua pen experience khat in lai in a, mailamah laisak ding teh huih khol det kul. Mawtaw zong huih a om kei leh a pei kipei thei lo maw, a ciam huih thupi mahmah huih om. Thudang ngaihsun lo, lasak kawmkawm a thudang peuhmah ngaihsun lo dih, i la sung mah ngaihsun ding. Mai-a huih bangzah kisam ding, a kholsa koih det ding. In nuam ta dih cia awi deda mawk in a, huih na bei in. Pawlkhatte bel heh tuak kei ve, awi ding kim lai khawl vat in a. Ci khawng lasak pen i la zong lungdam nai le zong, ei mahmah zong lungdam mai ding e maw. A lamal mahmah zui a. Kei bang lel cin nui veva khawng a, kei bang lel nong hehpihna ci a. Nui teutau sa sak ding zong hi tham lo in a tua. I la lamal tawh lai mut tawh kituak a. Maitang puak ding, pawlkhat bang bel gentutpih ding bang kei mawk in a. Heh tuak keng pai sun hong suisuk mahmah de maw le ka ci a om in a. Na lau pian kei kai ve pawlkhat, heh tuak gemgam in a. Hong et dan khong nuam pha lo e. Hong tuahsukte peuh hong beng phei giap tam maw ci in a. Nuam pha lo. In, mi mai-ah laisakte zong i maipuak tungtawn a mite in i la tampi tak ngaihsak tuam e maw. Saithi saite khawng bang mel hoih man hi khol lo in a maipuak le a aw zong na siam ahih ciang a en en leng hoih phial mawk in a cih dan. Kei bang la siam leng mel hoih zo lel ding kai ve ko bin maw. In i mai puak zia. Pawlkhat bel kilawk nuam lo leng, style tho nuam lo leng, a la mangngilh kik in ah. A lam ding teng ngaihsun ahih ciangin tua khit teh koi ci lam ding ci a. Na ngaihsun lo liang in ah. La mangngilh leuleu. Pawlkhat bel a la mal ngaihsun lo liangin kilawk nawn loin na tang luang phuh bangin ah. Tua gel kikal kibalance thei le maw. A aw hoih mahmah, luang mahmah, dapdap napi in ang kilawh loh ciangin music bang manlang zen ahi ve maw. Manlang zen in ah. Ang kilawh loh ciangin la bang ci peuh hong kongkawi maw le ci in ah. Hong tukvat mawk le buai huan sinte, vaisah sinte ci a om in ah. Tawmkhat hong kilawh pian kul e maw, la sa i ciangin. In maipuak tawh, pumpi kilawhna tawh. Pawlkhat bel a pat pan a tawp dong mitsi deda lian in ah. Pasian la zong hi khin sam lo i te maw. Worship la sa bang, la sa bang a khut bang hong lam dedan mi dong si teutau in ah. Kiam nang sam pah mawk dia maw le ci in ah. Kei bang a khuk din dia na kiging pahpah kai ve. In eye contact zong kisai e maw. I la tawh mi a hopih hi mawk i ciangin. I hopihte i mit sitsat ciangin mah, a awlmawh lo tawh kibang ta i ciangin. Khat veivei mitsi leng bel nuam sam in ah. Nong mitsit suak uh teh, peuh hong ihmu suak mai tam maw ci a om in maw. Phot mai kul ding ahi ve maw cih khawng om in ah. Siam bel siam thei lo ci in ah tuate pawl maw. Lam zong siam mahmah khawng om ve uh tawh. Neu cicek khat bang na sia mahmah chengcheng maw. Hong kawl lam phial maw khi ci ve maw khat bang maw. Na sia mahmah hi lo maw. Siam thei lo ci. In a mat piakna zong dai judge te lungkham mahmah. A khut bang ling keuhkeuh liang. In ah, siam thei lua. Nga teel loh phamawh hi man a kiteel hi in ah. Teel ding vive hi, lungkham huai phial mawk. In ah kiteel lote zong, kiteel nai lo bek hi in ah, kiteel nuam lo hi kei. Maw tawh. Teel nuam pipi a nusiat mai kul. Cih zong hi in maw vekpi a khatna pia ding cih bang om thei lo i ciangin. Zogam ah khat pa bel tei pha lo i ciangin, a khuapihten la kidemna bawlsak in amah kia kidem in a nihna pia uh e. A nihna pia le nuam mahmah se. La kidemna di bawl ding ci a khuazang ua paisak in ah amah kia sa. In letsong a piak ci a nihna pia. In tua dan a i vek in ah a nihna la thei lo di cia maw. In makaite na nga teng khia un ci hi maw kai ciangin. Kei ten di bang hi le bel nungak vive teng zaw mai kha ning in maw. Ai zong kei dai khat, just khat kia i thu zong hi tuan lo a li a a kigawm ngiatngiat hi in ah. A mat teng a kigawm ngiatngiat. In kideih piak zong om thei lo. Tuate lamdang ka sak mahmah America ai teh. Hih bride ci ding hi a, golhguk maw. Golhguk lam America gam a om tek i te om het ken tek ka cih leh. Pawlkhat bangin message bang hong khak kei, ka ta nambat tuah zahna. Ko pawlpi panan pen nambat tuah zahna hi in ah. A ci kei khawng om maw kai ve, ka khasiat suak peuhmah e. In tua bang a kideih piak thei zong hi sam lo. I mai a a siam het lo kei khat va pia mawk leng zong piang tuan lo maw tawh. In ah tua va deih piak thei om tuan lo hi ci ing gen nuam hing. Ka deih piak thei le lo na vek un a khatna pia lian ning. Na vek un a sakhen pawh khatna pia di ziau le lai ve. Ken a nihna la ding hi lo. In kideih piakna om lo hi. Deihsak vive hi in ah, deihsak loh khat zong om lo. Zomi mipi sapihte vive hi in ah. Zomite bel dah mahmah leng zong la mah a sa tam lo ngeungeu. I kah ciangin a la mah tawh a kikap. I nuam mahmah te zong han la sa ci leuleu in ah, papiten sa khawng mat ciangin a thau lot mah la sa teuteu in ah. Thau kilawn hi in ah. Music tawh kinungta, i suah phet a, nau hong kiawi diatdiat. In music sungah kikhangkhia. In leitungah minam tuam mahmahte hi in ah. Solfa thei ta kei leng, awlthu tawh, thena tawh. Zui thei mawkmawk hi ve, man pian nong lai hi ve. In Kawlgam a mi minthang mahmah ve, tuma minthang mahmah Pu Cin Khan Pum in hong gen ngei hi ve. A ken bel dong et bang na cih leh hihte khong tum thei nei a ka cih leh. Kei zong ka upmawh tum hi ven, ka theihte na man bilbel vawt hi ve. I sisa sungah music ngiatna tengin maw. Kawlgam a minthang kei ta. In a man zong hihte kici tum ngel ven tua cia a upmawh tum hi tua ka hi ve pawlkhat. In ka nung theithei leh na man bilbel phadawm lai ci in ah. In tua dan a Zomite i sisan sungah la a om ngiat, music tawh a kinungta. In ah tua lak pan a idol kidem bel zaknop sa peuhmah ing e, siam thei mahmah uh ci in ah. Mailam ah lametna om vive, khangno thei mahmah lai. In kum 60 na phak man bel siam mahmah nute. Lungkia vet kei vo, pension ngah man bel pel lo siam nute na. Ciamnuihna hi, siam lua uh cin ah. Makaite'n hun i la nai dia, Sia Lian. Hun kisam nai dia, lungdam peuhmah ing ei, Topa'n thupha pia hen uh. Lungdam ei le, Pu Thang Buai. Kei kong din hang bel top five te a gen ding hi keng in ah. Tavuan neite'n den ciang gen in cin ah. Kei kong gen nop a pen, tutung mi 30 in